الحمد لله الذي جعل يوم الجمعة موسم الخيرات وجعل لكم ما في السماوات والأرض للعمارة وزرع الحسنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له خالق الأرض والسماوات وغافر الذنوب والسيئات وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى دينه بأوضح البينات. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه المجتهدين في نصرة الدين وإزالة المنكر. إخوتي في الله رحمني ورحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته لعلكم تتقون. يقول الله ربنا تبارك وتعالى وهو خالقنا وواهب حياتنا في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وارزقنا فهما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. أما بعد، إخوتي في الله رحمني ورحمكم الله. Di dalam kitab Jami'ul Masail jilid 6 halaman 277, Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu ta'ala dalam nasihatnya tentang al-hathu 'alal istighfari, motivasi, dorongan, anjuran untuk beristighfar, memperbanyak permohonan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Beliau menyampaikan dalam nasihatnya di dalam Jami'ul Masail, istighfarul insani ahammu min jami'il ad'iyati. Istighfarnya seorang hamba, istighfarnya manusia min bani Adam dalam permohonan ampunnya kepada Allah Subhanahu wa taala itu lebih utama, lebih penting dari semua doa. Yakni istighfar itu adalah doa yang paling utama bagi seorang hamba kepada Allah Subhanahu wa taala. Meminta agar dosa dan kesalahannya kepada Allah diampuni, maka itu adalah doa yang paling penting, yang paling utama di antara doa. Ikhwati fillah rahimani wa rahimakumullah. Kemudian Al-Imam Ibnul Qayyim rahimahullah ta'ala di dalam Shifa'ul Alil jilid 2 halaman 729, beliau menjelaskan tentang sempurnanya makhluk ciptaan Allah. Akmalul khalqi, makhluk yang paling sempurna keberadaannya, kedudukannya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, akmaluhum taubatan wa aktsaruhum istighfaran.
Makhluk ciptaan Allah yang paling sempurna dan paling utama adalah siapa di antara mereka yang paling sempurna taubatnya. Yang paling sempurna taubatnya kepada Allah Subhanahu wa taala dan yang paling banyak istighfarnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan makhluk ciptaan Allah yang paling sempurna taubatnya adalah para nabi, para rasul. Sehingga Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam tidak pernah kurang istighfar dan taubatnya kepada Allah dalam satu hari 100 kali. Kalau kita biasanya hanya mengutamakan istighfar 3 kali setelah salat fardu. Sabit salat subuh, zikir kita awali dengan istighfar 3 kali. Habis salat zuhur, salat asar, salat maghrib, salat isya. Di luar dari istighfar kita setelah salat, agak susah. Lisan kita ini kita biasakan mengalir deras, yang keluar adalah istighfar kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan pernyataan taubat kita kepadanya. Para nabi, para rasul taubatnya sempurna, istighfarnya luar biasa. Padahal para nabi, para rasul dijaga oleh Allah dari kemaksiatan. Maka istighfar dan taubatnya bukan berangkat dari sebuah perbuatan dosa. Tapi taubat kita, istighfar kita adalah karena kita merasa telah melakukan perbuatan maksiat dan perbuatan dosa kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka mari kita jadikan istighfar kita dan taubat kita bukan setelah kita berbuat maksiat, tapi menjadi bagian dari paket sebuah ibadah yang Nabi telah memberi contoh kepada kita bagaimana taubatnya Rasulullah SAW dan bagaimana istighfarnya Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada juga nilai keutamaan yang lain. Ketika kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, tidak hanya istighfarnya untuk diri kita sendiri, untuk kedua orang tua kita, juga untuk saudara-saudara kita kaum mukminin dan mukminat. Hadis dengan isnad jayyid yang dihasankan oleh Syekh Al-Albani rahimahullah taala dalam Sahihul Jami'. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam At-Tabrani melalui jalur seorang sahabat yang bernama Ubadah ibnu Samit radhiyallahu anhu taala. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Aku telah mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Ubadah ibnu Samit menceritakan, "Man istaghfara lil mu'minina wal mu'minat, kataballahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasanatan." Barang siapa yang memohonkan ampun kepada Allah tidak hanya untuk dirinya sendiri, tapi disertakan dalam istighfarnya memohonkan ampun kepada Allah untuk saudara-saudaranya kaum mukminin dan mukminat. Dalam hadis ini Rasulullah SAW menjelaskan ada nilai keutamaan yang tak terhingga di sisi Allah. Rasulullah SAW menjelaskan nilai keutamaan yang tak terhingga. Kataballahu lahu bi kulli mu'minin wa mu'minatin hasanatan. Setiap istighfar kita bagi hamba-hamba Allah yang mukmin dan mukminah, maka Allah memberi satu nilai kebaikan untuk kita. Berapa jumlahnya kaum mukminin yang ada di dunia yang kita sertakan pada saat kita beristighfar memohon ampun kepada Allah? Miliaran. Satu alunan istighfar. Rabbana ighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minin yauma yaqumul hisab. Tidak hanya dosa dan kesalahan kita yang dimaafkan oleh Allah. Dosa dan kesalahan orang tua kita dimaafkan sama Allah, diampuni sama Allah. Dan juga dosa dan kesalahan saudara-saudara kita tanpa sepengetahuan mereka
dimaafkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan tiap-tiap mukmin yang kita doakan maupun mukminah kita diberi satu kebaikan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Maka mari kita jadikan istighfar adalah doa yang paling utama di antara doa yang kita sampaikan kepada Allah. Dan jangan lupa juga istighfar kita kepada saudara-saudara kita kaum mukminin dan mukminah. Wallahu a'lam bishawab. Astaghfirullahaladzim li wa lakum wa lisairil muslimin min kulli dzambin innahu wal ghafurur rahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.